E ultimo 2 aña aki, cada un di nos na Aruba a bira hopi mas consciente di nos salud. Nos a bira consciente pa motibo tambe di e pandemia. Hopi di nos a haci diferente manera pa atende cu nos salud, come mas saludabel, haci mas movecion, pa asina nos hisa nos inmunidad. Awe, dia 4 di maart, ta Dia Mundial di Obesidad. Obesidad, manera da Hariana Evers a menciona un rato pasa, ta un problema mundial cu hopi hende ta mes confronta cu problemanan fisico, problemanan psicologico, ta afecta bo salud mental, ta afecta bo self-esteem, y ta pesey awe nos ta haya importante pa nos para keto tambe y reflexiona riba tur esnan cu tin problema cu obesidad y con nos por yuda nan y guia nan pa mehora nan propio salud. Y pesey tambe conhuntamente cu e Ministerio di Deporte, Departamento di Salud Publico y tambe IBISA, a pensa riba e campaña Sa Bo Number, cu ta un cooperacion sigur entre dos ministerio, cooperacion entre dos departamento, Departamento di Salud Publico y IBISA, pa asina nos ciudadanonan, nos hendenan, sa nan number. Kico nos kiermen cu sa bo number? Loke nos kiermen cu sa bo number, kiermen cu cada persona mester por sa si nan peso ta ok, si nan ta sobrepeso of nan tin problema cu obesidad. E luna di maart aki nos kier pone enfoke special riba prevencion di salud y muy especialmente focus riba e problematica di obesidad, manera cu nos a bisa tambe ta afecta hopi persona na Aruba y tambe mundialmente. Y pa esey DVG a lansa su website caba y riba e website aki nos tambe tin un BMI calculator. E BMI calculator ta Body Mass Index Calculator y via e calculator aki cada persona por subi riba e website y tambe por pone riba social media tambe y calcula pa nan mes a base di nan estatura y a base di nan peso, si nan peso ta ok, si nan ta sobrepeso of nan ta obese. E indicador aki ta hopi importante, pasobra ora mi ta kere ta importante pa cada persona riba nan mes tuma nan pasonan pa cuminsa tuma accion pa mehora nan propio salud. Ta pesey nos kier lansa e campaña aki awe pa asina nos por concientisa comunidad di importancia pa cuida bo mes. Gradici IBISA, gradici Minister di Deporte y tambe Minister di Asuntonan Social cu awe no por ta presente pa e colaboracion, e bon cooperacion pa asina nos lansa un bunita proyecto awe, Sa Bo Number, pa asina nos por concientisa y educa comunidad di importancia pa nan por cuida nan mes y sa nan number pa asina nan tambe por tuma accion concreto pa mehora nan estado di salud. Mi kier a pasa palabra a pa mi colega Minister Cruz, cu tambe lo bay dirigi su mes riba e campaña cu nos a, e programa cu nos a lansa awe.